Иаарту амастер-классқәа рымҩаԥгара еицырдыруа амузыкантцәа рҿынтә ари акрызҵазкуа хҭысны исыԥхьаӡоит ҳәа азгәалҭеит аиԥылараҿы Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Иҭабуп ҳәа ралҳәеит амузыкантцәа амастер-классқәа Аԥсны рымҩаԥгара иахьақәшаҳаҭхаз азы. Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аконсерваториа апрофессорцәа ԥшьҩык Аԥсны иааит, абарҭ хымшк аус рыдулоит ахәыҷқәа, Аԥсны иҟоу амузыкатә школқәа, Пицундоума, Галоума, Гагра, Аҟәа, Очамчыра, Гәдоуҭа, рызегь ахәыҷқәа еизаны Аҟәа еиҿкаауп амузыкатә ҵараиурҭеи ашколқәеи рҿы ахәыҷқәа ирымоуп аҭагылазаашьа, убарҭ апрофессорцәа арацәажәара, амузыканттә инструментқәа рҿы ахәмарра, азҵаарақәа рыҭара. Ари амастер-класс иаарту мастер-классуп. Иара убас акапеллеи акамертә оркестри иара убас аус рыдырулоит иааз амузыкантцәа. Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу апроект «Культурные сезоны» еиҿкаауижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны еицырдыруа Урыстәылатәи амузыкатә коллективқәа, Пятницкий хор, Лзыкина лансамбль, Ҟәбантәи аказакцәа рхор уҳәа Аԥснытәи ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылахьеит. Иара убас Аԥсны арҿиаратә коллективқәагьы Урыстәыла имҩаԥысуа афестивальқәа акыр рыҽрыладырхәхьеит. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа ҩ-ҳәынҭқаррак ркультуратә еимадарақәа арыӷәӷәоит, уи аҷыданы ҳтәылаҿы абаҩхатәра злоу амузыкантцәа аанарԥшуеит. Амузыка аҵараиурҭақәа ирҭоу аҿар анаҩс Урыстәыла зҵара иацызҵарц зҭаху рзы ас еиԥш иҟоу аимадара цхыраара дууп ҳәа азгәалҭеит аминистр. Абриаҟара аԥышәа ду змоу, адунеи аҿы еицырдыруа амузыкантцәа Аԥсны раара ҳара ҳзы иҭагылазаашьа бзиоуп. Нас Аԥсны иалгаз аҵараиурҭақәа егьырҭ ақалақьқәа рҿы иҭаларц зҭаху ахәыҷқәа рыцхраараҿы. Москватәи аҳәынҭқарратә консерваториа адоцент, адирижиор Виачеслав Валиев иазгәеиҭеит Аԥсны иҟазаара шгәахәара ду иара изы. Иҳәеит араҟа амузыкатә коллективқәа рпрофессионалтә ҩаӡара шаҳараку. Сынтәа имҩаԥгахо амастер-классқәа еиҳаракгьы амузыкантцәа аҿарацәа ирызкуп. Уи рԥышәа ацҵаразы ишыцхыраагӡа ду азгәеиҭеит Виачеслав Валиев. Ажәалагалагьы ҟаиҵеит ҳреспубликаҿы абаҩхатәра рылоуп ҳәа иалыркаауа амузыкантцәа қәыԥшцәа Москватәи Чаиковски ихьӡ зху аконсерваториа азал ду аҿы рықәгыларазы ацхыраара шыҟаиҵо. Я думаю, что это будет невероятно интересно. И если это пойдёт, то это можно сделать традиционным. Вот раз в год выбираете лучшего из лучших, который действительно может приехать и сыграть в большом зале консерватории. Это не только честь, но это и очень тяжёлое испытание. И самое главное, что это будет хорошая мотивировка для учащегося, чтобы он понимал, что это не зачёт, а это уже настоящая концертная жизнь. Он приедет там с сопровождающими, мы его красиво разместим в центре, у нас есть специальные гостевые комнаты в консерватории, потом мы проведём полный цикл репетиций, то есть чтобы он почувствовал, что же это такое. Жьҭаара 11 инаркны 13-нӡа Аԥсны имҩаԥысуеит амастер-классқәа. Жьҭаара 13 рзы аҳәынҭқарратә филармониаҿы Москватәи аконсерваториеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә камертә оркестри ахортә капеллеи рмузыкантцәа аконцерт еицымҩаԥыргараны иҟоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.